Паян правительство ҫуртӗнче республикӑри наркотикпе кӗрешекен комиссин черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта вӗренекенсен сывлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑнхи кӑтартусене тишкерчӗҫ. Ҫул ҫитмен ачасем усал хутӑшсемпе айкашасси Чӑваш Енре сарӑлманни савӑнтарать. 2008-мӗш ҫултанпа 18 ҫул тултарман хӗрсемпе яшсене наркоман диагноз лартман. Анчах та тутанса пӑхманни тутлӑн курӑнать, каларӑш пирки те манмалла мар. Ҫавна май вӗренӳ учрежденийӗсенче 2015-мӗш ҫултанпа наркотиксемпе айкашнине пӗлес тесе ятарлӑ тестсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче ачасене малтанхинчен 3 хут нумайрах тӗрӗсленӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ сывлӑх сыхлав тата вӗрентӳ министерствисем. Пӗр ача та медицина тӗрӗслевӗ тухмасӑр юлман. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа 9 ҫул ҫитмен ача наркотикпе айкашнине тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 5 ҫын сахалрах. Ҫака шута илсе шкул ачисене малашне 15 ҫултан мар, 13-ренех тӗрӗслемеллине палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасем наркотиксемпе ан иртӗхчӗр тесе спортпа туслӑрах пулма майсем тата та ытларах туса памаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Игорь Зверев.